Assalamualaikum soleh dan solehah. Hari ini kita akan belajar Bahasa Banjar pembelajaran kedua, Ratu Zaleha. Ratu Zaleha. Ratu Zaleha itu tak kenal banar di Kalimantan Selatan. Sidin itu pajuang bibinian nang gagah lawan wani banar melawan musuh. Maangkat Sinapang melawan Walanda nang menjajah Banjar, ngini terjadi pas Perang Banjar abad ke-9. Kada semuaan bibinian nang liwar waninya nang kaya Sidin. Kalau diterjemahkan dalam bahasa Indonesia, Ratu Zaleha nitu seperti minggu lalu artinya adalah itu. Ratu Zaleha itu tak kenal artinya terkenal, banar artinya sekali, di Kalimantan Selatan. Berarti jika digabungkan, Ratu Zaleha itu terkenal sekali di Kalimantan Selatan. Selanjutnya, Sidin artinya beliau. Beliau itu pejuang bibinian artinya perempuan. Beliau itu pejuang perempuan, nang artinya yang, pejuang perempuan yang gagah. Lawan seperti minggu lalu artinya dengan. Beliau itu pejuang perempuan yang gagah dengan wani artinya berani. Berarti yang gagah dengan berani, banar seperti tadi artinya sekali, berarti berani sekali melawan musuh. Maangkat artinya mengangkat. Kemudian Sinapang artinya senjata. Jadi kalau diterjemahkan mengangkat senjata, melawan Walanda artinya Belanda, mengangkat senjata melawan Belanda yang menjajah Banjar. Ngini artinya ini, tajadi artinya terjadi, pas artinya ketika. Maka jika digabungkan, ini terjadi ketika Perang Banjar abad ke-9. Kada artinya tidak, samuaan artinya semua, jadi digabungkan menjadi tidak semua bibinian seperti tadi artinya perempuan, tidak semua perempuan yang liwar artinya sangat, wani tadi artinya berani seperti di atas sini. Jadi kalau liwar waninya berarti sangat berani. Tidak semua perempuan yang sangat berani, yang kaya seperti minggu lalu artinya seperti. Berarti sangat berani yang seperti beliau. Kita baca paragraf selanjutnya. Lamun dibanding akan, kada kalah sumangat Sidin lawan sumangat Cut Nyakdin nang ada di Aceh, nang wani maangkat rencong gasan membunuhi buhan penjajah. Sampai Sidin ditetapkan jadi pahlawan nasional. Lamun artinya jika. Maka jika diterjemahkan dalam bahasa Indonesia, jika dibandingkan, tidak kalah, sumangat ini artinya semangat, maka artinya jika dibandingkan, tidak kalah semangat beliau dengan semangat Cut Nyakdin yang ada di Aceh, yang wani tadi artinya berani,
yang berani mengangkat rencong untuk membunuh para penjajah. Jadi Buhan ini artinya para. Sampai beliau ditetapkan jadi pahlawan nasional. Mari kita baca paragraf selanjutnya. Silsilah Ratu Zulaiha, Sidin adalah anak Sultan Muhammad Seman nang meninggal parahatan melawan Walanda di daerah Barito. Lagi halus ngaran Sidin Gusti Zaleha. Ratu Zaleha adalah cucu pahlawan nasional Pangeran Antasari nang menjadi pelupur perang Banjar tanggal 28 April 1859. Jadi Ratu Zaleha ini sakaturunan Sidin dasar Buhan Pajuang nang melawan Walanda. Kalau kita terjemahkan, silsilah Ratu Zulaiha, beliau adalah anak Sultan Muhammad Seman yang meninggal. Parahatan ini artinya ketika, berarti yang meninggal ketika melawan Belanda di daerah Barito. Lagi artinya saat, kemudian halus artinya kecil, berarti saat kecil. Ngaran seperti minggu lalu masih ingat artinya nama. Saat kecil, nama beliau Gusti Zaleha. Ratu Zaleha adalah cucu pahlawan nasional Pangeran Antasari yang menjadi pelopor Perang Banjar tanggal 28 April 1859. Jadi Ratu Zaleha ini sakaturunan artinya keturunan. Ratu Zaleha ini keturunan beliau dasar. Kalau diartikan dalam bahasa Indonesia artinya memang. Maka kalau diartikan, jadi Ratu Zaleha ini keturunan beliau memang para pejuang yang melawan Belanda. Paragraf selanjutnya mari kita baca. Dangsanak abahnya Ratu Zaleha nang bangaran Gusti Muhammad Said. Ada baisian anak nang bangaran Gusti Muhammad Arsyad. Anak Sidin itu kawin lawan Ratu Zaleha. Jadi Ratu Zaleha kawin lawan sapupu Sidin jua. Dangsanak artinya saudara. Dangsanak abahnya berarti saudara ayahnya. Saudara ayahnya Ratu Zaleha, yaitu berarti pamannya ya. Saudara ayahnya Ratu Zaleha yang bangaran itu bernama Gusti Muhammad Said. Ada baisian itu memiliki anak yang bernama Gusti Muhammad Arsyad. Anak beliau itu kawin artinya menikah. Anak beliau itu menikah dengan Ratu Zaleha. Jadi Ratu Zaleha menikah dengan sepupu beliau juga. Paragraf selanjutnya, wayah nitu Walanda dipimpin oleh Kapten Christoffel nang bajanji hendak mengadakan parundingan damai.
Sakalinya inya berhasil menangkap Gusti Muhammad Arsyad atau lakinya Ratu Zaleha. Lalu dibuangnya ke Bogor tanggal 1 Agustus 1904. Kalau diterjemahkan, wayah artinya pada saat. Wayah nitu pada saat itu Walanda atau Belanda dipimpin oleh Kapten Christoffel yang berjanji artinya berjanji, yang berjanji ingin mengadakan perundingan damai. Sakalinya artinya ternyata dia berhasil. Jadi inya ini artinya dia. Ternyata dia berhasil menangkap Gusti Muhammad Arsyad atau suaminya Ratu Zaleha. Lalu dibuangnya ke Bogor tanggal 1 Agustus 1904. Kita baca lagi lanjutannya. Biar lakinya sudah tertangkap, tagal Ratu Zaleha tetap aja berjuang bertahun-tahun bertampur. Lantaran sudah sasain Tuha, kekuatan sudah berkurang, sedangkan Walanda sasain kuat haja. Akhirnya Ratu Zaleha berhasil ditangkap Walanda di daerah Muara Teweh. Imbah tu Ratu Zaleha lawan umanya Nyai Salamah dibawa Walanda ke Bogor tahun 1906. Tahun 1937 Walanda membulik akan Ratu Zaleha ke Banjarmasin. Tanggal 24 September 1953 Ratu Zaleha meninggal wan dikubur akan di komplek makam pahlawan Perang Banjar, Jalan Masjid Jami, Banjarmasin. Tak kumpul lawan makam Kai Ratu Zaleha yaitu Pangeran Antasari. Biar artinya walaupun. Jadi kalau diterjemahkan, walaupun suaminya sudah tertangkap. Tagal artinya tapi Ratu Zaleha tetap saja berjuang bertahun-tahun bertempur. Lantaran artinya karena sudah sasain artinya semakin, Tuha artinya tua. Jadi kalau digabungkan artinya karena sudah semakin tua, kekuatan sudah berkurang, sedangkan Belanda semakin kuat saja. Akhirnya Ratu Zaleha berhasil ditangkap Belanda di daerah Muara Teweh. Kalau ada yang tahu, daerah Muara Teweh itu letaknya di Kalimantan Tengah. Imbah artinya setelah. Setelah itu Ratu Zaleha awan dengan. Setelah itu Ratu Zaleha dengan atau serta umanya artinya ibunya, Nyai Salamah. Berarti Ratu Zaleha serta ibunya Nyai Salamah dibawa Belanda ke Bogor tahun 1906. Tahun 1937 Belanda membulik akan artinya mengembalikan ya. Belanda mengembalikan Ratu Zaleha ke Banjarmasin.
Tanggal 24 September 1953, Ratu Zaleha meninggal dan dikuburkan di Komplek Makam Pahlawan Perang Banjar, Jalan Masjid Jami, Banjarmasin. Takumpul artinya bersama atau terkumpul. Terkumpul dengan makam kai artinya kakek. Jadi terkumpul dengan makam kakek Ratu Zaleha, yaitu Pangeran Antasari tadi. Selanjutnya kita baca Gasan Mangganang Jasa Ratu Zaleha atau Gusti Zaleha, maka ngaran sidin dijadiakan ngaran sabuah rumah sakit nang ada di Martapura, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, yaitu Rumah Sakit Ratu Zaleha. Artinya, gasan berarti untuk, mangganang artinya mengenang, jadi gasan mangganang artinya untuk mengenang. Untuk mengenang jasa Ratu Zaleha atau Gusti Zaleha, maka nama beliau dijadikan nama sebuah rumah sakit yang ada di Martapura, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, yaitu Rumah Sakit Ratu Zaleha. Sekarang mari kita baca kosakata berikut. Liwar waninya artinya seperti tadi sangat berani. Kemudian sinapang artinya senjata. Sasain tuha artinya semakin tua. Kaya sidin artinya seperti dia. Dang sanak artinya seperti tadi saudara. Wayah nitu artinya saat itu. Kemudian terakhir membulik akan artinya mengembalikan. Sekarang kita masuk ke pelatihan 2. Jawabakan tatakunan di bawah ngini lawan jawaban A, B, C, dan D nang bujur. Artinya, jawablah pertanyaan di bawah ini dengan jawaban A, B, C, dan D yang benar. Pertanyaan pertama. Ngaran pajuang babinian nang asalnya Matan Kalimantan Selatan nang ada dalam kisah nitu ... Artinya nama pejuang perempuan yang asalnya dari Kalimantan Selatan yang ada dalam cerita itu. Jawabannya A. Cut Nyakdin, B. Nyai Salamah, C. Ratu Zaleha, atau D. R.A. Kartini. Jawabannya adalah C. Ratu Zaleha. Pertanyaan nomor 2. Negara mana nang dilawan Ratu Zaleha itu? Artinya negara mana yang dilawan Ratu Zaleha itu? Pilihannya ada A. Walanda, B. Inggris, C. Jepang, D. Amerika. Jawabannya adalah A. Walanda, atau kalau di bahasa Indonesia disebut Belanda. Pertanyaan nomor 3. Ratu Zaleha kawin awan ... Artinya Ratu Zaleha menikah dengan ... Pilihannya ada A. Gusti Muhammad Said, B. Gusti Muhammad Arsyad, C. Pangeran Antasari, D. Christoffel. Jawabannya adalah B. Gusti Muhammad Arsyad. Karena Gusti Muhammad Said adalah pamannya,
Kemudian Pangeran Antasari adalah kakeknya, sedangkan Christoffel adalah nama penjajah Belanda. Ratu Zaleha menikah dengan Gusti Muhammad Arsyad. Pertanyaan keempat, laki Ratu Zaleha dibuang ke Bogor tanggal ... Suami Ratu Zaleha dibuang ke Bogor tanggal ... Pilihannya A. 28 April 1859, B. 1 Agustus 1903, C. 1 Agustus 1904, atau D. 24 September 1953. Jawabannya adalah C. 1 Agustus 1904. Pertanyaan nomor 5. Gasan menghormati jasa Ratu Zaleha, ngaran sidin dijadiakan ngaran rumah sakit umum daerah di ... Artinya untuk menghormati jasa Ratu Zaleha, nama beliau dijadikan nama rumah sakit umum daerah di ... Pilihannya A. Banjarbaru, B. Banjarmasin, C. Martapura, atau D. Rantau. Jawabannya adalah C. Martapura. Sekian pelajaran hari ini, tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.